Deso ve sdaiè qua e fasì finta de esare morto. Fare el morto par finta? Sicura? Sì, steme qua, fasì finta de esare morto e vedemo cosa che a fa. Ciò, ma no sarà mia pericoloso fare el morto? Sì, lì, fasì finta de esare morto! Santissimo Dio, che cosa tremenda! Che cosa hai, Antonietta? Ma perché piangi? Ah, che bruta notisia che go da darve! Cos'è successo? Vostro marìo! Scusa, sarà cadavere. Vostro marìo xe morto! Mio marito! È morto? Sì, vardelo qua, povareto, no se move più! Mio marito non reagisce, non osa... No, vardè, vardè, no sente più gnente. Mio marito non prova dolore? No, me lo so trovà lì comodo, nela so comoda, povareto, l'è morto! Oddio, Signore, Signore, Dio, che cosa hai fatto? Ma senti a piangere! Il cielo sia lodato! Finalmente me so liberà de un peso! Te si stupida, Antonieta, stupida! E anca sucona! Finalmente me so liberà del biscaro! Pensavo, signora, che se dovese pianzare del morto. Pianzare parché xe morta na salma! E cosa perdemo po? Un omo onzo, fastidioso, sempre col cagoto, sempre drio sporsegare e scatarare, pì che un omo el gera un amaro. Bauco, sambeo e pantaeo! E po un omo peocioso, tegnoso, e l'era sempre incasà, sempre drio spacarve l'anima e romperme i totani a mi! Comemorasion funebre. Dai, Antonieta, cala, a te me dè na man e dopo te ricompenso. Finché gnente, nesuni sa gnente qua, vero? Noialtri lo ciapemo, lo metemo in leto e silensio! Ghe xe documenti, ghe xe schei! Mi, cara Antonieta, ghe go dedicà tuta a me gioventù, tuta a me beesa, tute le me grasie, deso vojo la ricompensa! E pesa, vero? Tasi, va, co tute le minestrine che el ga magnà. Cosa feto? Ciao, moglie! E questo è il modo de... È morto, xe vivo! E questo è il modo de volerme ben? E cusì saria sambeo, bauco e deficiente anca. E tuti gli anni passati insieme a voi, mon amour, tutta la mia gioventù. Me fa piasere sentire parlar in lingua, ma ormai xe masa tardi, cara. Via da sta casa, bruta stria che no te si altro. Antonieta, compagna la signora, va. Bruta serva ravinga, vecia lavandara! Tasi, che altro che